Аамҭа ахҭысқәа сақәҵас иалагоит. Иацтәи амш ҳаназхьаԥшуа, иаҳбоит уаҵәтәи иаԥаагало есааира ишмаҷхо. Ашәарҭара анааигәахо, ахдырра ҿыхоит. Уи ауп ахеиқәырхаразы ицәымзахо. Аԥсны имаҷым ҳҭоурых азқьышықәсақәа ишрықәло шьақәзырӷәӷәо абаҟақәа. Урҭ иреиуоуп ахаҳә аргыларақәа, аҭҵаарадырраҿы амегалитқәа ҳәа изышьҭоу. Хәлыбзиақәа ҳтелехәаԥшцәа! Уаха дсасны даҳҭоуп аҵарауаҩ Игор Ҵнариа. Игор Иван-иԥа, бзиала шәаабеит. Бзиара жәбааит, хәылбзиақәа. Игор Ҵнариа, археолог, аҭоурыхҭҵаарадыррақәа ркандидат, Аԥсны аҭоурых азы ҵак ду змоу абаҟақәа ааирԥшхьеит. Дырмит Гәлиа ихьӡ зху Аԥсуа ҭҵааратә институт археологиа аҟәша деиҳабуп. 100 инарзынаԥшуа аҭҵаарадырратә усумҭақәа дравторуп. Ианашьоуп Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара. Аԥсны иаҳԥыло амегалитқәа рахь ҳаиасаанӡа, исҭахын зеиԥшла адунеи аҿы иаҳԥыло амегалитқәа ҭеиҭыԥшс ирымоу, иабаҳԥылои, насгьы ианбацәырҵи аҭоурых аҿы? Мегас иаанаго уи аду ауп, литос ахаҳә ауп иаанаго, абарҭ ирылхны аргыларақәа уи архитектуратә баҟақәа ирыҵанакуеит. Иара хылҵшьҭралагьы, қәралагьы иара иаԥызго адунеи аҿы иҳамаӡам. Избанзар, ахаҳә аамҭаан, ахаҳәҵәҟьа аамҭаан, ажәытәӡатәи ахаҳә аамҭа, палеолит инаркны, неолит ҳәа изышьҭоу иҿыцу ахаҳә аамҭа аҟынӡа уи изы аргыларақәа ҳара иҳамаӡам. Иҳамақәоуп, иара ус, хаҳә ссаны егьины еикәыршаны иахьыҟарҵақәо иаҳҳәап, абри Холодный грот ҳәа, Хәԥыниԥшьа ҳәа иҟоу аҟны, хәыҷ-мыҷқәак ааԥшит, аха иара архитектура ҳасабла анцәырҵуа даараӡак рхыҵуеит. Кавказ иҟоу амегалитқәа, ишахәҭоу еиԥш, дара рықәра ахыҵра ишахәҭоу еиԥш иахьа уажәраанӡагьы азҵаараны иқәгылоуп, макьана изыбзам. Аха азеиԥш, адунеи азеиԥш мегалитқәа ҳәа, нас, адунеи аҟны иаларҵәаны иҟоу зегь ҳанрыхәаԥшлак, араҟа усҟан убри изы ишьақәыргыланы ирыман аҵарауаа иҭызҵаауазгьы, абри Кавказ, абри аамҭазы иаҳа ихьысҳазшәа, абас ахьырҳәақәо ыҟоуп, избанзар, ишахәҭоу еиԥш изҵааӡамызт Кавказ. Убри аҟынтә раԥхьаӡа абри амегалит культура аарԥшрақәа ахьцәырҵуа амраҭашәаратәи Европоуп. Европа уи абри Великобританиа ҳәа иахьашьҭоу, Франциа, значит, Бретонские ҳәа иашьҭоуп, Стоунхендж ҳәа иҟоу еиԥш иҟоу. Нас Пиренеитәи адгьыл бжьахаҿы убраагьы иҟоуп. Урҭ, насгьы абарҭ абаскцәа ахьынхо еиҳараӡакгьы Испаниагьы, Португалиа уҳәа убас иҟоуп абарҭ амегалитқәа. Уа ибзианы иҭҵаауп азын, иара ақәра-анҵыра неолит ахь ииасуеит. Ҳара ҳҿы рыцҳарас иҟалаз убриоуп, абри неолити, энеолити аџьаз аамҭеи рыбжьаратәи амаҭәахәқәа уаҩҵас ишахәҭоу еиԥш, абарҭ, иара дара ирықәлаз ажәытә нхарҭақәа дара еиҿырԥшны егьин абас иҭҵааӡамызт 18 кьыскьанӡа, Абри неолит, енеолит ҳаналацәажәо, исҭахуп ҳтелехәаԥшцәа ирдыруазарц, аамҭас иаҵанакуа убригьы. Хронологиала. Ҳара ԥыхьа абри асовет аамҭаан анеолит ҳара афбатәи 1000 шықәса ҳашықәсхьазар ҟалаанӡа ҳәа ирыԥхьаӡон урҭ абарҭ Соловиовраагьы аныҟаз егьи аамҭазы, аха уажә иахьа Аԥхьа Азиа иҟоу, нахьхьи Древний Восток ҳәа иахьыҟоу, абри Хасуна еиԥш иҟоу, Џьеиҭун, Хаџьлар еиԥш иҟоу абаҟақәа анааԥшы нахыс, неолит акәым, енеолитҵәҟьагьы ажәбатәи 1000 шықәса рахь ицо иалагеит. Ҳара иҳамоуп бжьаратәи ахаҳә аамҭа ҳәа, уи мезолит ҳәа иашьҭоуп. Убысҟантәи рнахысоуп аарыхгақәа, амаҭәарқәа цәырҵуа ианалага раԥхьаӡа. Уи уаанӡа иаарԥшӡамызт, аха абри ахәыԥынԥша ҳәа исҳәо аҟны иаарԥшуп убраҟа аҽагақәа, нас аихақәа, ахаҳә, аха апримитивтә ҳасабла. Даараӡа, значит, ус иҟоуп, аха иара ицҳаԥыруагьы, уара, нас, абз цҳауагьы абас иҟақәоу ааԥшит. Ианеиҿҳарԥшлак адунеи аҟны иҟоу ҳара ҳҿы, убысшәа иалҵит аҭҵаараҿы абри Марковин ҳәа дыҟан, амегалитқәа ҭызҵаауаз иаҳараӡакгьы убри иакәын изыз, абри Кавказ. Уи аԥхьа, уи Гуфтингьы ишхьан ҳара Аԥсынра, ани Марковин уи, уаанӡа абри Веселовски ҳәа дыҟан, аурыс, значит, генерал, убри ианҭиҵаауаз егьиуаз, убри Маиҟәаԥтәи акультура иаҵанакуа Новосвободныйтәи адольменқәа ҳәа убысҟан аҳаҭгәынқәа аниԥшаауаз, убысҟангьы ирыҩуа иалагеит, ари иааз, наҟынтә иааз акоуп ҳәа. Марковини Лаврови убыс ирыԥхьаӡоит абарҭ абасқцәа, раԥхьаӡа абри аргылара еиҿызкааз абасқцәа ракәын, абасқцәа наҟынтәи абрахь ианаауаз, егьи абрахь иааргазшәа, абасала ауп ишахәаԥшуа. Иабаҳԥыло абарҭ абаҟақәа, амегалитқәа ҳәа изышьҭоу, хкқәас иҳамои Аԥсны, насгьы заҟа шықәса рхыҵуеи? Амегалитқәа Аԥсны мацарадагьы, уи Западная Европа ҳәа зҿу, арҭ Индиагьы ыҟоуп, Иапониагьы ыҟоуп, Палестина, Палестинагьы ыҟоуп, рызегьы, рызегь Ҭырқәтәылагьы ыҟоуп. Рызегьы урыхәаԥшлак, еиҳа изаауа амегалитқәа, уи абри Палестинеи Ҭырқәтәылеи Аԥсни. Нас Аҩада Кавказ ауп. Уи злашьақәдырӷәӷәо рформала, рформалагьы, нас рыԥшаахқәа рыла. Иапониатәи иаҳҳәап, уи раннее средневековье антика иаҵанакуеит. Индиа иҟоу, уи ихьысҳауа аџьаз аамҭа иаҵанакуеит. Егьыс ара Кавказ иҟоу амегалитқәа рҿы уахәаԥшуазар иԥшаау. Уи, сызлахәаԥшуала, уаанӡа Воронов абжьаратәи аџьаз аамҭа ҳәа иԥхьаӡон, уи иашаҵәҟьаны сара иҵаҵӷәыдоуп ҳәа изысыԥхьаӡоит, избанзар Хәаԥтәи Оҭҳаратәи амегалитқәа ҳара ҳдырбеит, ари неолит аамҭа иаҵанакуа аҟынтә ишаауа. Иҵегь ишҩытәу. Иҵегь ишҩытәу. Акы, ҩба, ҳара иҳамоуп амегалит ааит наҟынтәи ҳәа злаҳамҳәаша, абра ишыҟалаз шьақәҳаргыло, избанзар амегалит аԥхьа ицәырҵит иԥшьыркцаны иҟоу ахаҳә иашьчикқәа ҳәа иашьҭоуп, каменный ящик ҳәа, уи ахәпаҿи бырцхи абра Аҟәа иашьҭхәа азааигәара убра иԥшаан, убри Соловиов иԥшааит, убраҟа иԥшаан, ашьанҵа иалхны, адротик ҳәа иашьҭоуп ахҿа ду, аԥсах иахарҵоз, уи неолит ахь ииасуеит. Енеолит аамҭа неолит иаҵанакуеит. Уи иацын дырҩегьых иара убас ажьаҳәа ду аура акылҵәара алагамҭа ҟаҵаны, иара аҵыхәтәанӡа иҟаҵаӡамызт, аха аформа бзианы иаҭаны, ажьаҳәа ахқәа еиҟараны, убри иԥшаан. Ари даараӡа изаау формоуп. Усҟантәи ашықәс хыҵра аԥшьбатәи 1000 ҳәа ирыԥхьаӡоз иахьа ҳара, сара араҟа нас исҳәоит, абри Оҭҳаратәи Аԥсартәи сыжәрақәа рҿы дара абаҩқәеи, Нас аорганикатә химиа ԥшаахқәа рыла анализ ҟаҵан, Германиа иҟаҵаны исзаарышьҭит убарҭ, ахәбатәи, афбатәи анызқьшықәсақәа рахь иианагоит. Абарҭ, ус анакәха, ари акрызхыҵуа баҟақәоуп. Иаҳԥылои Аԥсны хкқәас абарҭ амегалитқәа? Амегалитқәа, Аԥсны иаҳараӡак ҳара плиточные ҳәа изышьҭоу ауп. Плиточные, значит, ахаҳә, Иԥшьыркцаны, цельные, цельные ҳәа ԥсышәала ишԥоуҳәо, еибгоу хаҳәык ала ахаҳә аҭӡы ҟаҵоуп. Рҭыӡқәа зегьы хаҳәык ала абас иԥшьыркцаны, мамзар аԥшьыркцара, мамзаргьы атрапециа асахьа аҭаны, нас ашьҭахьы ахахьы иақәдыргылон, абри ахыб иҟарҵоз уи, 15 тонна иааиуан. Нас абарҭ иҟаҵаны, нас ари аконтрфорсқәа ҳәа ыҟоуп, наҟ-ааҟ икамҳартә еиԥш, аганқәа рыла ахаҳәқәагьы адҵаны, абас иҟаҵаны иҟарҵон. Уи ара, Оҭҳара ибзианы иааԥшуеит. Оҭҳаратәи абра ибзианы иааԥшуеит абри аҿы. Наҟ-ааҟтәи ахаҳәқәа абраагьы ара иубарҭоуп аганқәа рҟны ишавагылоу ахаҳәқәа. Абарҭ рыҩныҵҟа иԥшаау аԥшаахқәа ҳамҩашьаз иҳарҳәоит, ари енеолит аамҭа, изаауа енеолит аамҭа иаҵанакуеит, аха раԥхьаӡа абарҭ аиашьчикқәа ҳазҿу цәырҵаанӡа ҳара абри Қырҭтәыла иҟоуп, убра Маиҟәаԥтәи акультурагьы ыҟоуп. Убарҭ абаҟақәа рзааигәара иԥшаан, дара ртәала Қәацхелеби ҳәа иашьҭоуп абри, убри аԥсыжырҭа ԥшаауп, енеолит аамҭа иаҵанакуа, избанзар уа аџьаз иалху ҳәа ирыԥшаау адәҩа иалхны, абарҭ ахҿақәа, абарҭ анапхаҵақәа рызегьы-зегьы даараӡа ицқьаны адәҩа иалху, мшьак хәыҷӡак иалоуп, зегьы реиҳа еиҳабу ҳәа иԥхьаӡоуп. Убри усҟангьы аԥшьбатәи ҳәа анызқь ҳәа ирыԥхьаӡон, аха иахьатәи ашықәсԥхьаӡара ахыҵхырҭақәеи абарҭ реилкаара излаҟоу ала, иҵегь иҵаулаӡаз ашықәсқәа абыжьбатәи, афбатәи анызқьшықәсақәа рахь ицоит. Адольменқәа ҳԥылоит, уаҳа иаҳԥылои Аԥсны? Иҵегь Акромлехқәа ҳԥылоит. Адольменқәа ԥсышәала ҳара, ну, Инал-иԥеи ишәҟәы аҟны иҳәоит, адамра ҳәа дашьҭоуп, аха алингвистика алеи, иара аҟазшьа аформалеи, иара афункциа инанагӡо ала уазхәыцуаз, ҳара аԥсуаа иҳамоуп иҷаҷаӡа изҳәо, адольмен захьӡу ԥсышәала аҳаҭгәыноуп. Аҳаҭгәын аагоуп аԥсуа дыӷаа рбызшәа иалҵыз. Раԥхьаӡа бызшәакны ҳанцәажәоз иатәуп. Ҳадеи адыг бызшәала иаанагоит аԥсы, мертвец, уны, ҩны, иаҳзеиԥшу Кавказаа зегьы аҩны, уи аԥсы иҩны. Аброуп иаанаго. Акромлех ҳәа ҳазҿу, уи адамроуп. Ҳаде, ҳа бызшәан, адаҟны иааит. Араҟа адамгьы изҳәом, ҽакгьы изҳәаӡам, дырҩегьых ҳаде аҟынтә иаауеит аԥсы мра, аԥсы имра, аԥсы мра. Амра хыхьтәи асахьа адгьылаҿ иаарԥшны, убри имҩаԥыргон иаҭахыз аритуалқәа зегьы-зегьы. Ҳара уажәраанӡагьы иҳамоуп, ҳара абри декабр инаркны, апрел мза иалагаанӡа абри амра ҭааӡа иануԥыло, абри аԥсуаа ҳашԥашьҭоу иара? Аԥсымра аашьҭоуп. Аԥсымра аашьҭоуп, убри зегьы еидкылоуп. Нас иаҳԥыло дырҩегьых ашьаҟа ахаҳәқәа, ахаҳәргыларақәа. Уи иахьӡуп менгир ҳәа. Абарҭ аформақәа зегьы-зегьы уаҭҳара иаарԥшуп. Комплексны. Акомплекс иаарԥшуп, уи ара асыԥшра центр аҟны иҟоуп, ара хкромлехк ыҟоуп, ҩба иакәыршоуп, аԥхьатәи, иара аҳаҭгәын аԥхьа иакәыршаны двор ҳасабла гәарҭ Гәараҭа ҳасабла ауп. Абра имҩаԥыргон ацеремониа шыҟоу зегьы-зегьы, уи нас ҳалацәажәон. Егьи ари аԥхьа иара адәаҿы иҟоу иаарԥшуп, абас аҳаҭгәынқәа гон, аҳаҭгәынқәа рыбжьара ахаҳә ргыларақәа ҟаҵаны иҟоуп, абарҭ аменгирқәа ҳазҿу. Уи Аԥсны акызаҵәык акәын иаарԥшыз ԥсҳәы. Уаанӡа имааԥшӡацызт, абри сыжәларҿы убра иааԥшит. Уи Вороновгьы далацәажәоит, абри убраанӡа ажрақәа мҩаԥызгаанӡа, аха иара аҳаҭгәынқәа ицәеилаган, аҳаҭгәынқәа ҳәа рыхьӡиҵеит ахаҳә ргыларақәа. Избанзар, абна ахаԥан иаҟан уаҩҵас изгәамҭазар акәхап. Азын аҳаҭгәынқәа рхыԥхьаӡара иациҵеит, ари ахаҳә ргылара имбаӡеит, изымԥшааӡеит, аха. Игорь Иван-иԥа, иахьа Аԥсны заҟа хыԥхьаӡарала иугозар, заҟа ҳамои, насгьы иабаҳԥыло ҭыԥқәас? Еиҳараӡак иаҳԥылоит абри Кәыдры ахықә арахь инаркны, Аԥсны аума, наҟ Мраҭашәара, Ҵуаԥсе, егьинӡа, уаҟа Аԥсныҟа ҳәа ыҟоуп, убраагьы иуԥылоит аҳаҭгәынқәа рацәаны егьины. Аха уахьтәи, нас Адыга, нас Северный Кавказ ҳәа ҳазҿу, Адыга Кавказ. Уи Кавказ ирацәаны иаҳԥылоит, аха Аԥсны хаҭала заҟа ыҟои, насгьы аҭыԥқәа иабаҟоу? Хаҭала уи 1500 иреиҳауп. Ус, хаҭалаҵәҟьа Азанҭа иҳамоуп ҳара. Нас Ирус гәаларшәараҵас абри ԥара иҟоушәа абас адырраҭарақәагьы ыҟоуп, џьара амегалитқәа ԥҽыхақәа ԥшаауашәа, аха уи ҳара визуально игәаҳамҭаӡац, иҳамбаӡац. Агәра ганы соуп Кәыдры амрагыларатә ахықә аҟынгьы шыҟоу агәра ганы соуп. Жәакьыскьагьы Кәыҵниа ҷкәынак иҳаиҳәахьан, абри збахьеит ҳәа. Ҳцан ҳақәымшәаӡеит, аха агәра ганы соуп ҳара ишаҳԥшаауа, избанзар иара иҳаиҳәеит, иргылашьа шыҟаз егьи анҳаиҳәа, иҷаҷаз удырыртә иҟоуп уахь наҟ ишыԥшаауа, Тҟәарчал аганахь ишыҟоу, агәра згоу Бедиа ишыҟоу агәра ганы сыҟоуп, избанзар ҳара иаҳдыруеит, иара Мраҭашәаратәи иахьатәи Қырҭтәыла аҟны убра Гәыриагьы ҳәа иахьышьҭоу убра ирацәаны иԥшаауп, уи 19-тәи ашәышықәса анҵәамҭаз иалагамҭа 20-тәи раан иргәаладыршәоит, иуеит, асахьақәа егьҭыхны, егьин абас акьыԥхь иарбоуп. Аха дара ԥырххааит, избанзар аԥсуаа ишыртәыз рдыруан азын. Ҳҭоурых дырӡырц иашьҭан. Аҳаҭгәынқәа роума, егьырҭ акромлехқәа роума, амингирқәа роума, иаҳҳәап, Аԥсны иаҳԥылои, мрагыларатәи цивилизациақәа раԥхьатәи уаҟа ицәырҵуази, анаҩс ицәырҵуаз апирамидақәеи акыр иахьеишьашәалоуп, иаҳҳәап, аԥсыжра аҵас аганахьала, аԥсикульт аганахьала, убри ҳалацәажәарц сҭахын, абри Аԥсны иааԥшыз еиԥш аҩынтә ԥсыжра аҵас шԥамҩаԥыргоз, ҵакыс иамаз, убри. Амегалиттә культура ҳәа ҳара ианаҳҳәо, хәыҷык ҳамҩашьозароуп абраҟа иара амегалит иааганы, иаҳҳәап, мегалит гыламыз, вот, иааҵырхын, иааганы аӡә изын иандыргылозгьы ыҟан. Абри Новосвободнытәи абри адольменқәа игылоу, убра абри царское погребение ҳәа иашьҭоуп дара. Уаҟа, значит, ауаҩы, нас, абас деикәарҵәин, абас дҭанагин. Ари единичныйқәоуп ус иԥшоу. Ари џьоушьаша, ҳара ҳмегалитқәа рҿы, Аԥсны иҟоу амегалитқәа рҿы уҩыза ҳԥылаӡом. Ҳара иаҳԥылоит араҟа вторичный обряд ҳәа изаҿу аҩынтәтәи ажыра аҵасала иҟоу ҳԥылоит араҟа. Ешыратәи иоума, Азанҭатәи иоума, Оҭҳаратәи иоума, Хәаԥ оума, ҳахьнеилак уаҟа абри анатомиатә ҟазшьа ҭаны ишьҭаҵаны иаҳԥылаӡом. Аҩныҵҟа ихарабӷьар абаҩқәа ҭаԥсоуп, Насгьы дара ирыцыз усҟан иныҟәыргоз амаҭәарқәа, акакаҷқәа роума, арԥшӡагақәа роума, ибџьарума, анапхаҵоума ирԥылоз зегьы-зегьы, нас абулава, аҳәашьа булавка, абри агәлаҵа, егьи ахлаҵақәа, абарҭ зегьы-зегьы убра еицҭаԥсан. Уи иҳанаҳәо, анарцә ԥсҭазаара агәра ргон, уахьгьы. Ааи, наҟтәи, избанзар, насгьы иара уанахәаԥшлак, абри даараӡа еимакны, еимакыраны иҳаман ҳара аҵыхәтәанынӡа. Убра абри ахҩа хыхны, ани дуӡӡа еиҭаҭаргало, арахь акы уҵәар уаҩы дызҭамло, зны ахәыҷы дҭарҵон рҳәеит, егьит, ари ухаан иузнамго аҟынӡа иҟоуп, аха аҵыхәтәаны излааӡбхаз ала, убра иҟоуп, аӷәцәҳәы дықәырхит рҳәоит ауаҩы. Абри аӷәцәҳәы ҳәа ауаҩы дықәыркәабон, мамзаргьы ианаҟарҵалак ашьҭахь абни аӷәы, иахьагьы иуԥылоит ацҳақәа ҟаҵаны, ауаа ақәсуа, егьиуа ауаҩы иҟами, иҳамоуп ақыҭақәа рҿгьы иахьа. Убри аӷәы иқәыԥсаны акәын абаҩқәагьы зегьы-зегьы наҟ ишҭарԥсоз, иаарҳәны иҭарԥсон. Иоун аӷәы, иҭаԥсаны, нас убас иҟарҵон, уи убарҭоуп иара анаалҵлак ашьҭахь егьиҵаҟа. Убри аҟынтә, нас, ҟазшьас иамааз иҭагалашьа ҳәа ҳа ҳанахәаԥшуа, убысҟаны убри аӷәада даҽакы уа ҭагалашьас амаӡамызт. Избанзар, дара аԥшаахқәа зегьы-зегьы убыс порядок рымаӡам, харабӷьар ишьҭоуп азыноуп изысҳәо. Аха уи есышықәса, есышықәса, есышықәса убас иҟало мацара, нас еицылон, еиқәылон иара. Абри аҩнԥсыжра аҵас анаҳҳәа, ҳтелехәаԥшцәа ирдыруазарц сҭахуп, иаанагои аҩнԥсыжра аҵас? Аԥхьа уи даныԥслак, мамзаргьы афы даныркьаҭалак иҟарҵоз, убри ҳалацәажәап. Вот ҳаратәи ԥсыжра иҿаҿаӡа иаанарԥшит убри аамҭаз ҳара ишҳамаз ҩ-ҵаск, ԥсыжра ҵасқәа. Акы абас иреиџьны аԥшқа мгәарҭа иҭоу абни иформа аҭаны, убыс абни иахьӡыз, аменгирқәа ҳәа ҳазҿу ашьаҟақәа рҿы убра ҩ-менгирк рҿаԥхьаҵәҟьа ҩыџьа еивҵаны, еивҵаины абас иааԥшит. Нас абри акромлехқәа, вот ҳаратәи акромлехқәа ирыкәыршаз аҵыхәтәантәи агьежь аҿы ҵаҟа ирывҵажын, абас еикәарҳәны аԥсцәа рывҵа. Нас иара адәаҿы уаагьы иара иақәло анхарҭа ҭыԥ ыҟан, убраагьы иԥшаау, зегьы-зегьы еикәарҳәны абас ишьҭоу аԥсцәа роуп иаарԥшу. Аҩныҵҟа иаарԥшу, уи зегьы ҩынтә жырла ижуроуп. Уа иҟаӡам анатомиатә порядок ҳәа изышьҭоу, анатомиатә ҟазшьа аҭаны иҟоу. Ари зыхҟьаз убри ауп, аԥсцәа убра иарҭоз еиҳараӡакгьы иԥсабаратәым, иԥсуаз ауаа иҭахоз ракәын, ма аҵла далҟьеит, мамзаргьы ахра далҟьеит, мамзаргьы адыди амацәыси, еиҳараӡак адыди амацәыси анисуаз, зегьы убысҟан ари ҳшамкәа ҳазшаз игәаԥхарала ицаз иакәын, убри аҟынтә уҵәыуар ҟалаӡомызт, усҟаны аикәырша ҟаҵаны, амаҭәа шкәакәақәа рышьҵаны, ашәа, анцәа иашәа рҳәон, уарчоуп ҳәа. Иара дызқәырҵоз убри ианислак ашьҭахь, убыс рҳәон аҭаҳмадцәа, сара урҭ ҳара ихәаԥ исрызҵаазкуаз усҟан 90 шықәса зхыҵуаз аҭаҳмадцәа Хәсен ҳәа дыҟан, Смыри, Грышьа Аиба ҳәа иҟаз, Уасил Аиба ҳәа иҟаз, убыс ирацәаӡаны аҭаҳмадцәа изларҳәоз ала, иҳәеит, дад, иҳәеит, абри абас адыди амацәыси анрыслак, аҩыџьа дырзышьҭыхӡомызт, дхьанҭахон рҳәеит. Убри аҟынтә анцәа рашәа анырҳәалак, нас дласхон рҳәеит. Нас даашьҭыхны ачоԥара ҟарҵон, ашәымкьаҭ ҳәа, мцуп, дад, ашәымкьаҭ захьӡу, ашәа зқәырҵо изладыриоуп изахьӡу. Ари иахьӡын ачоԥара ҳәа. Ачоԥара аҟынтәиоуп, иара ашәа Чопа ихьаауа. Уи ауаԥсаагьы ирымоуп, уи Кавказаа ирымоуп урҭ ашәақәа. Аха еиҳараӡакгьы ҳара ҳҿы ари аҵыхәтәантәи ашықәсқәа, 20-тәи ашәышықәса рҟынӡа иҳаман, иара сара саныхәыҷызгьы исгәалашәоит, шьоукы абра Картазиа иаанхоит, рыжәҩа адыд амацәышьа асын, ачоԥара дуӡӡа ҟаҵаны убра иқәын, убри афҩы го, аҟәраанқәа аахыкәасаа, абаҩ мацара нхаанӡа, нас абаҩ ганы анышә иарҭеит. Абри ҳара ҳҟны ҵасс иҟан, ицәеи ибаҩқәа анеилыҵлак ашьҭахь, абаҩ аныцәгьахалак, ари ацәа аԥсы иаццоит рҳәон. Аԥсы, абни абаҩқәа нхаанӡа аԥсы, ацәа ҟанаҵы аԥсы уа иҟан, нас иара иаццоит рҳәон. Егьырҭ ааганы нас аҳаҭгәын аҟны иҭарҵон, мамзаргьы адгьыл аҟны иржуан, уажә иаҳҳәап, Гагратәи аԥсыжырҭақәа аҟны Дырмит Гәбжьаниа иааирԥшыз аҟны уа иаҳԥылоит ҩынтә жырақәа. Џьанҭыхәа иахьа Аркади Џьапуеи Скаков иахьеиԥш, убраагьы иаҳԥылоит ас еиԥш иҟоу. Иаҳа ихьысҳан аамҭа ианыҟоугьынӡа, абри аиха аамҭа ааиаанӡа убыс ҵасла дыржуан. Нас ашьҭахьгьы дыржуан, егьиун, усҟан антикатәы аҩырақәа рҟны ибзиаӡаны иҳарҳәоит ҳара аколхцәа шыржуаз. Абарҭ ацивилизациа дуӡӡақәа анҭырҵаауаз Чайлд инаиркны, Европатәи абарҭ ианҭырҵаауаз, егьи абраҟақәа иҭырҵаауаз, иахьҭырҵаауаз, ари аҿыгҳарула, уи ҵас аҵарадыррала иҭырҵааз абаҟақәа еиҳараӡакгьы Ҳассуна еиԥш иҟоу, Чаҭал-Ҳәуҩук ҳәа иҟоу, Ҭырқәтәыла иҟоу, абас еиԥш иҟоу абри 11, 12 ҿыгҳара змоу абаҟақәа анҭырҵаауаз, убысҟан иаадырԥшит ацивилизациа дуӡӡа иаҵанакуа амаҭәарқәа. Уи еиҳараӡакгьы, уи, нас, абри Маиҟәаԥтәи акультура ижәдыруеит, ахьы рацәаны иаарԥшуп, убра арӡын рацәаны иаарԥшуп, аҳаԥшьалыхқәа, аҳаԥшьа ҳәа, нас, арӡын иалхны, акубикқәа, акубокқәа, егьиқәа абас иҟақәоугьы иқәыԥшаақәоуп ирацәаны. Абарҭ зегьы-зегьы изларыԥхьаӡоз алакәа, Маиҟәаԥтәи акультура наҟынтәи иааргеит ҳәа абас ирыԥхьаӡон. Но акы Египетҟынтәи иааит, егьи Индиантәи иааит, егьи Ҳаџьларантәи иааит, егьи Хасунантәи иааит. Арҭ зегьы-зегьы еибыҳәаны иаама, мамзаргьы асынтәи уахь ицо? Ара зҵаара ҟалоит. Аха абри зегьы-зегьы анҭырҵаауаз, 10-12 ҿыгҳара аныҟаз аамҭазын, убра ицәырҵит акерамика. Керамика аҳаԥшьалых. Аҳаԥшьалых, аха шәыгала иқәҵоу аҳаԥшьалых. Шәыгала асахьақәагьы ленточная ҳәа примитивно инаркны, абарҭ зегьы-зегьы убра иааԥшит. Ҿыгҳа-ҿыгҳала, Кавказ имааԥшӡацызт ас. Аҵыхәтәантәи ашықәсқәа абри ҳазҭалаз, абри шәышықәса алагамҭазын иааԥшит раԥхьаӡа аԥсар ашәыга иалхны иҟоу акерамика, уи амузеи аҟны убра иҭышәхуеит, егьиуеит. Аха иахьхьи иԥшаауеи дареи ианеиҿасырԥшы, технологиала ҳара ҳҿы иааижәтәуп акы. Ҩба, иара аформа керамика ленточная, самая простая ленточная ҳәа иашьҭоуп, убри ашкәакәа, аҩежь, еиқәаҵәа, абас чередуются ҳәа, абас аԥсышәала еишьҭаргылан, абас иҟоу, уа иаарԥшуа. Хыхь иҟақәоу урҭ иаҳа пышнықәа, ашәҭқәа зну ыҟоуп, абри амедуза ҳәа ыҟоуп, урҭ реиԥш иҟоу знықәоу рыҟоуп, егьиуп, урҭ более поздние. Убри Ҳасуни Чаҭал-Ҳәуҩуки рҿыгҳара аҵыхәтәанӡа раԥхьаӡа ицәырҵуа акерамика ҳәа анышә аԥшьлых ицәырҵуа, еиҳау џьаргьы иҟаӡам адунеи аҿы. Дара рҿы убри абаҟа иҿыцны ицәырҵит. Ҳара ҳҿы ахы наркны иахьа уажәраанӡагьы, иахьа ҳәа зысҳәо, абри аџьаз аамҭа нҵәаанӡа, абри акерамика ҵаҟа иларкны, вот аџьаз аамҭа нҵәаанӡа, абарҭ амегалитқәа ртәы нҵәаанӡа, абри ацивилизациа аҵыхәтәантәи амшынӡа иаҳԥыло атехнологиа акоуп. Уа иара абри ҳа ҳтехнологиа раԥхьаӡа иҽырҵуеит, нас хәыҷы-хәыҷла асаман керамика ҳәа иашьҭоуп, аҵиаақәа ирылхны, анышә, нас ианырӡлак аҵиаа абылуан, нас такое кылҵәашәа иҟоу абри, убри ауп абни ароспись ахьамоу убра, асахьа зынқәоу. Ҳара ҳҿы ахымҩак ашьапаҟынӡа ароспись рымоуп, именно аԥслымӡ, мамзаргьы акәарц ҳәа иҟоу, ажәла иххны, апорошок алхны, абас еиԥш иҟаҵаны, нас анышә еилаҵаны, нас икьакьан, ирӡуан цәгьала, но убри до звонкости ҳәа, абри аурысшәа ишырҳәо еиԥш, акаҩҳәа асаркьал абжьы нго еиԥш, уанаслак абас абжьы гон. Ҳара ҳкерамикақәа зегь убысҟантәи аамҭазы абас иҟоуп ҟазшьа рбала. Абри ааԥшит Аԥсар, абри ааԥшит Уаҭҳара. Уаҭҳара аҵыхәтәантәи ахышықәса раԥхьа убра иҭысҵааз, Арсҭаа рашҭаҿы иҭысҵааз, даара иџьоушьартә, шысҳәап, нас аира. Қәрала иахыҵуеи, Игорь Леон-иԥа, абас шәахьахәаԥшуа? Қәрала сара анализ аазгеит, араҟа иҟарҵеит анализ, абар Аԥсартәи, егьи абар иахьсымоу, Аԥсартәи афбатәи, ахәбатәи, афбатәи нызқь иаҵанакуеит. Ари акәзар, ари афбатәи, ахәбатәи, убригь иаҵанакуеит. Ҳашықәсԥхьаӡара ҟалаанӡа. Ҳашықәсԥхьаӡара, ну, 2000 шықәса еиҵаӡам. Уаха ишьҭаҳхыз азҵаара идууп. Уи хәҭа хәыҷӡак ауп уаха ҳазлацәажәоз, аха ари аҭҵаара анҵәара ақәӡам. Аҵыхәтәан исҭахын лкаақәак ҟаҳҵар. Ишаадыруа еиԥш, амегалитқәа, нас, са сгәаанагароуп исҳәо, сара ари аҵарауаа аимак-аиҿак ирацәаӡаны ирымоуп, егьуп, аха са сгәаанагарала, амегалит раԥхьаӡа ахы ахьыҵнахуа, иара простейшая форма ҳәа уҳәозар, ибашаӡоу аформала иахьцәырҵыз Кавказ ацентр аҟноуп. Абни сызҿыз иаԥхьан аӡбахә зҳәоз, Қырҭтәыла иԥшаау Кварцхелеби иахьыҟоу, убра ахаҳәқәа абас еиқәԥсаны иҟаҵаны, адгьыл жны, рҭӡамцқәа хаҳәла ичаԥаны иҟаҵаны, убра ауп иахьалаго раԥхьаӡа абри аформа. Нас Бырсхы иԥшаау иара ахаҳәқәаҵәҟьа аиашьыкқәа ирылхны иҟаҵоуп, убырҭ ҩба иаҳарҳәоит. Ашьҭахьоуп нас аеволиуциа анҿио, нас абри анцәахаҵарақәагьы иаҳа иарҿдырҭбаауа ианалага, абри аҩбатәи, аҩынтә жыратәи аҵасқәа рцәырҵра ианалагоз аамҭазы ауп убысҟан иаҳа амегалит Аԥсны аҽанарҭбаа, аформагьы аҽанарҭбаа, иара аидеологиа иаҵазгьы анцәахаҵара иадҳәаланы, сара уажәы Аҭҳаратәи ари баша ԥсыжырҭаӡам. Ари языческий храм ҳәа азуҳәартә иҟоуп. Нас атрадициатә аҵас иадҳәало ауахәамашәа абасшәа уахәаԥшыр ҟалоит, избанзар уа иадҳәалан ақәрақәа, уа иадҳәалан аныҳәарақәа, уа иадҳәалан абарҭ аҵасқәа рымҩаԥгарагьы зегьы-зегьы ас еиԥш иҟоу ара адунеи аҿы даараӡа иуԥылаӡом, ас еиԥш иҟоу маҷуп. Убри аҟынтә, еиҳараӡакгьы абри аԥсуа дыӷаа, абаинахцәеи абарҭ зегьы иалакны Аԥсны абарҭ аргыларақәа рҟын, избанзар усҟан абаинахқәа уаԥсаҟьаны наҟ ицазароуп ҳәа акәымзар, абрахь иҟаз, нас арҭ акалҭқәа рахь рҽырыԥсаҟьеит. Ари аҭоурых иҟанаҵазоуп. Нас атәым милаҭқәа рахь иаанагон, шьоук арахь иагон, иахьатәи Иаҳҭагылазаашьоу аҟны ҳааины ҳаҟоуп, аха ҳҭоурыхҵәҟьа ҳалагозар, ҳара абри Кавказ, Большой Кавказ ҳәа изҿу наҟ-ааҟгьы акалҭқәа рҿы, абарҭ рҟынтә иҿиаз жәларуп аԥсуа дыӷааи абаинахцәеи, абас наха дагестанцәа ҳәа изҿу, абарҭ зегьы иалаҵаны. Нас хәыҷы-хәыҷла ҳбызшәа, нас аҽаҟьеит, аҽаԥсахит, шьоук хәритцәахеит, шьоук урарцәахеит, егьит, ари арманқәа урарту ҳәа изҿу, иара раԥхьаӡатәи источник ан уруатру ҳәоуп ишҳәо иара. Вот уруатруаа, убырҭ ирықәлақәо ирхылҵқәа роуп, абарҭ наха дагестанцәа ҳара ҳхацәа рҟынтәи иааиз, нас уа акашксцәа Бешлагьы ҳәа, нас хәыҷы-хәыҷла ҳҽаԥсахуа аԥсилаа рҟны ҳааит, нас абазга, абас ари аҭоурых еицҳардыруап, аха зегьы-зегь зырҿиаз, изырҿиамҭоу аҭыԥантәи Кавказ палеолит аҟынтәи аҽымԥсахӡакәа иааиуеит, избанзар ҳбаҟақәа рҟын иуԥылаӡом итәыму культурак. Саргьы лкаақәак ҟасҵарц сҭахуп. Уаха ҳазлацәажәоз арҭ абаҟақәа, хымԥада, ус машәырла ҳрылацәажәаӡом, избанзар ҳҭоурых азқьышықәсақәа ишрықәло, шьақәзырӷәӷәо иҳамоу ижәытәу абаҟақәа иреиуоуп абарҭ ҳаҭгәынқәагьы, акромлехқәагьы зҳәаз еиԥш. Убри азы иахьа адунеи аҿы имҩаԥысуа нас ахҭысқәа зегьы ибзианы иҳабоит, аполитика аганахьалагьы, аполитика аганахьала ҳара ҳазыхьчо акы акәны са сахьынӡахәаԥшуа роуп абарҭ абаҟақәагьы. Ус ҳҭоурых унаханы егьины ҟалашьа амаӡам, узагәҭасӡом, избанзар ҳара ҳҭоурых шьақәзырӷәӷәо абаҟақәа ҳамоуп Анцәа иҟынтә. Иҭабуп уахатәи ҳаиҿцәажәаразы. Ҳтелехәаԥшцәа, абзиараз, аҵх алԥха шәоуааит.